Kolay gelsin. Sağ ol hanımım. Serinlemişiz, mis gibi olmuşuz. Gül suyu da serpeyim. Mis gibi kokar. Ellerine sağlık. Buyurun. Biz katliam için gelmiştik. Hanımım. Yenge hanım bizi Mahmut abi gönderdi. Gelin hanımın taşınacak eşyası varmış. Ne eşyası var ki? Bir oda mı boşalacakmış ne? Kadriye! Kadriye! Tutuştun değil mi? Nefese sultan. Kadriye! Efendim hala? Bu adamları Mahmut göndermiş. Ha, evet. Gelin gelin. Odadaki eşyalar çıkar alıcı. Hangileri atılacak abla? Bakın şimdi bu dikiş makinesi. Tamam. Şu ayna. Beşik. Buradaki bohçalar. Ya burada ne görüyorsunuz? Hepsi çöp. Zibil. Hepsi atılacak bunlar. Tamam abla. Sen ne yapayım gelin? Ne yapayım hala? Odayı boşaltayım. Babam izin verdi ya. Yangından mal kaçırır gibi olacak şey mi? Daha 9 ay var. Sanki beben doğdu da ortada kaldı. Aşk olsun hala. Bana ne kızıyım? Mahmut istedi. Hemen dedi odayı dedi boşalt dedi geçek dedi. Ne yapayım? Karşı mı geleyim kocama? Herkes de bunu bekleymiş. Hala Allah sen. Sanki melek gelici de odasız kalıcı. Ya gitti giden, gitti giden. Ya bak bomboş oda öyle duruyor. Belki hayat bulur benim bebeğimle. Hem sen daha iyi bilirsin. Ölenin bile eşyasını koymazlar evde. Dikkat edin. Çabuk çabuk oyalanmayın.